Huri rawa ake ki Te Whanganui-a-Tara, ā, i tae tētahi ope nui taioreore ki mua i te Pāremata i te poupoutanga o te rā nei. I reira a Te Ōkiwa McLean hei karu hōmiromiro mō tātou. Nō reira Te Ōkiwa, homai ngā whakamārama mō tāu i kite ai. E hoa, he aha ngā mea i rongo ai koe, i kite ai koe? Scotty, i tēnei wā nei, kua wehe katoa te iwi whānui i tae mai i te rā nei, engari e marū pai tēnei o ngā marae ātea i te whare pāremata i te mahi a te tangata i tae mai ki te ātete ki tēnei o ngā kāwanatanga haumi. Arā hoki te kōrero tōna 6,000 ngā tāngata i tae mai ki konei ki te whare aroaro o te whare pāremata ki te tuku i ō rātou whakaaro, ā, E whakaaro porotēhi ki tēnei kāwanatanga e kaha nei ki te pēpēhi i a tātou te iwi Māori. Whai anō i kōrero atu ahau ki te kaiwhakahaere matua o tēnei o ngā hīkoi i te rā nei me ētahi atu i whai wāhi, anei wā rātou kōrero. Mahia nei roimata kua, kua maringi i aku kanohi i te rā nei i te kite i te kaha ātaahua o ngā tamariki o ngā mokopuna otirā tō tāua iwi Kua hui rangatira nei i runga i te kaupapa o te rā. Kei konei mātou i tēnei rā kia manaaki i tō mātou whenua, kia. Ko te mea nui ki au, kia ohooho i roto i ō tātou ngākau te mana Māori motuhake. Mēnā tātou e whai ana pea i te au o ngā āhuatanga o ngā mahi kua kite nei tātou i ngā marama tata nei, ā, Ko te māharahara ia ka pērā tonu i roto i te tahua pūtea. Mēnā ka kore e hua mai tētahi hua nui mō tātou te iwi Māori tēnei rangi, kei konei tēnei wairua hei whakapiki oranga. E hoa, Te Okiwe, he kōrero nui hoki i whakatakotohia e te Pāti Māori i te taenga ake o te hīkoi ki te Whare Pāremata. He aha ngā kōrero mō tērā? Tika tonu tēnā Scotty, i puta te whakapāho, te whakahau a te Pāti Māori otirā e ngā kaiārahi takirua o te Pāti Māori a Rāwiri Waititi rāua ko Debbie Ngārewa Packer. E kī nei rāua kua tae te wā kia wetekina e tātou te iwi Māori ō tātou here i tēnei o ngā whare pāremata kia pai ai tā tātou whakatū i tā tātou ake pāremata Māori. E whāia ana e rātou te tauira kua oti kē i ngā tīpuna i mua noa atu I te tū o tēnei o ngā whare pāremata te whai, he kaupapa hoki tēnei ka kawea tonutia e te Pāti Māori ki te hui taumata ka tū ki roto o Te Matau-a-Māui āpōpō, hei whakaaroarotanga, hei whakaoreoretanga i ngā whakaaro o te iwi Māori ka tahi, otirā tēnei kāwanatanga ka rua. Taria tātou te mahi tahi, engari kaua tātou e tukuna tā tātou mana ki te hunga nei, engari me tonoa mai ko ngā pūtea me ngā moni a te Māori ki te Māori, mā te Māori anō te Māori e whakahaere, mā te Māori anō te Māori e kōrero. Ahakoa he kaupapa tēnei i kaha āminetia e te makiu tāngata i ikapahi mai ki te aroaro o te Whare Pāremata i te rā nei, e whakahē pau te kaha ana ngā mema o te Kāhui Māori o Reipa Hei tā rātou, ehara kau tēnei i te, i te rautaki tika, ko te mea nui kē me riro mā te Māori tēnei o ngā whare pāremata te whakahaere. Nō reira, mā Willie Jackson tonu tērā e whakamārama ake, taro kau ake nei. Kia ora rawa atu koe, Te Okiwa, e mihi ana te ngākau ki a koe i ēnā whakamārama, tēnā koe.